ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat hari Minggu man banta kerina. I bas perdalanen kebaktin si nilakoken secara online, mari dage sidengkehken momo i tengah-tengah perdalanen kebaktinta. Kebaktin secara online enggo minggu si lewat enggo erdalan alu mehuli. Perpulungen jabu-jabu, PA Mamre, PA Moria, enda pe secara online enggo erdalan alu mehuli. Persembahen persepuluhen lit 15 keluarga, jumlahna 4.400.000. Persembahen pengataken bujur lit siwah keluarga, e me kap si pertama, enggo ialoken persembahen pengataken bujur man Tuhan i bas senina turangta, keluarga Bapa Dioni Munte. Pengataken bujur man Dibata isehkenna berupa pemasangen sada set lampu ras piting si datas mimbar gerejanta. Enda guna inventaris gereja, Dibata si masu-masu ras ersimulih man keluarga senina turangta enda. Si peduaken, keluarga Bapa Hari Purba i PJJ Pilipi. Si peteluken, keluarga Bapa Ripana Purba, PJJ Pilipi. Si peempatken, keluarga Bapa Deron Bangun, PJJ Sion. Si pelimaken, keluarga Bapa Pipi Ginting, PJJ Kutakana. Si peenemken, Bapa Depi Yolanda Tarigan, PJJ Jordan. Si pepituken, keluarga Pertua SW Tarigan, PJJ Sion. Si pewaluhken, Pertua Nande Hiskia Beru Sembiring, PJJ Saron. Si pesiwahken, Boi Brian Sukatendel, PJJ Betani. Jumlahna lit buena 7.900.000 rupiah. Pasu-pasu tumbuk si erjabu momo si peduaken, adi la lit alang abatna ipasu-pasu tumbuk erjabu senina turangta, Agustinus Sitepu, anggota PJJ Betani, ras Ria, anggota GBKP Runggun Sukadame. I bas wari Sabtu, tanggal 15 Agustus 2020, jam 10 WIB i GBKP Runggun Jadi Meriah kilometer 9. Momo si pertama, adi la lit alang abatna numpang ipasu-pasu tumbuk erjabu senina turangta, Riki Kristi Purba Tondang, anggota GBKP Runggun Surabaya, ras Desi Apripana Beru Surbakti, anggota GBKP Runggun Jambi. I bas wari Kamis tanggal 20 Agustus 2020, jam 15 WIB i GBKP Runggun Jadi Meriah kilometer 9. Berita ceda ate. Enggo idilo Dibata kekelengenta, jenda kami Purba, ntah pe Bapa John Andreas Purba i PJJ Pilipi, i Rumah Sakit Elizabeth Medan. I bas wari Sabtu tanggal 1 Agustus 2020, liturgi penguburen secara GBKP i pekuburen Jadi Meriah Medan. I bas wari Minggu tanggal 2 Agustus 2020, enggo erdalan alu mehuli acara ngapuli, enggo erdalan alu mehuli i bas wari Senin, tanggal 3 Agustus 2020. Dibata tetap si mere pengapul ras pergegeh man kerina keluarga si tadingkenna. Selamat ulang tahun man bandu turang senina kami. Selamat ulang tahun, baik si la tersinget gelarna pe, ikataken kami selamat ulang tahun. I bas gerejanta GBKP minggu enda igelari Minggu Kemenangan Kuasa Dibata nandangi kuasa kegelapen. Kemenangen Dibata i bas kerina kuasa-kuasa si lit i doni enda, subuk si teridah bage pe si la teridah, subuk si jadi kebiaren man manusia. Enda me sada dalan man banta tole ngingetken maka Dibata mpetangkas diriNa selaku Dibata si sada si patut isembah, la lit Dibata si deban sekatan Ia ngenca. Marilah siaminken i bas kegeluhenta, siendesken geluhta man baNa, segelah Ia erkuasa nandangi kita. Dingen kita ipengasup guna ngelawan kuasa-kuasa si lit i doni enda. Tuhan menang, kita menang. Haleluya. Amin. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta, ipandu song leader ras organista. Kebaktin Minggu, kuasa Dibata menang nandangi kuasa kegelapen enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken sinasana, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi Tuhan ras Juru Selamat doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap erdahin guna nelamatken doni enda. Dibata enggo engkelengi doni enda. Keselamaten enggo iberekenNa man bandu, gelah kam pe nehken perdamen man kerina isi doni enda. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Enggo ietehndu kata si ipeseh Dibata man kalak Israel, e me Berita Si Mehuli kerna perdamen arah Jesus Kristus. Jesus Kristus e me Tuhan si erkuasa nandangi kerina si nasa lit. Perbahanen Rasul-Rasul 10 ayat 36. Mari ras kita rende. Senina ras turang perpulungen Tuhan, mari dage sibegiken Kata Dibata si jadi pengogen ibuat i bas kitab 1 Samuel 16 ayat 14 seh ku ayat 23. Kuogeken man banta kerina. Bagenda Kata Dibata. Saul enggo itadingken Kesah Tuhan, janah isuruh Tuhan kesah si jahat nakiti ia. Nina suruh-suruhenna man bana, "Ieteh kami maka kesah si jahat si isuruh Dibata sangana nakiti kam. E maka, o raja, perentahkenndulah man kami suruh-suruhenndu enda, gelah idarami kami kalak si beluh ngkuit kulcapi. Adi reh kenca kesah si jahat e banci ikuitna minter kulcapina, maka malem ka akapndu mulihken." Iperentahken Saul man bana kerina, "Darami man bangku kalak si beluh ngkuit kulcapi, jenari baba ngadap aku." Sekalak i bas suruh-suruhenna nari ngerana nina, "Isai i Betlehem nari lit sekalak anakna si beluh kel ngkuit kulcapi. Ia pe sekalak si mbisa janah mejile rupana, ngasup erperang, janah seh kel beluhna ngerana, Tuhan ras ia." E maka isuruh Saul piga-piga kalak persuruhen ndahi Isai guna nehken katana nina, "Suruhlah Daud anakndu si ermakan biri-biri ndahi aku." Isuruh Isai minter Daud ndahi Saul. Isuruhna pe Daud maba sada kambing nguda, sada kalde guna maba roti ras sada guci si bahan i bas kuling-kuling nari, dem isin lau anggur. Reh Daud ndahi Saul, janah jadi me ia sekalak suruh-suruhenna. Seh kal ate Saul ngenana man bana, e maka ipilihna Daud jadi si nganting senjatana. Kenca bage itenahken Saul berita man Isai nina, "Ngena ateku Daud, e maka pelepas ia tading i jenda jadi suruh-suruhenku." Mulai jenari, adi reh kenca kesah si jahat si isuruh Dibata ndahi Saul, minter ibuat Daud kulcapi jenari ikuitna. E maka lawes kesah si jahat e, ernahangna akapna, janah malem ia mulihken. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, oke. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, mari ras kita ertoto. Ngerana dage Kam man kami kerina. Erkelangken kemahenNdu, si enggo ersikap nehkenca kataNdu man anak-anakNdu. Sabap Tuhan Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, janahna i bas minggu enda, Kata Dibata si jadi renungen ibuat i bas kitab Markus 5 ayat 2 seh ku ayat 10. Ayat 1 seh ku ayat 10 bagenda kata Tuhan. Nusurkenca Jesus i perahu nari, minter reh sekalak jelma i kubur nari. Si reh e setanen janah ringan i kuburen-kuburen. Enggo piga-piga kali igariken tanna ras nahena alu rante besi. Tapi icedakenna ras iretapina rante e. Perbahan seh kal gegehna, ise pe la ngasup nangkap ia. Suari ras berngi ia erdalan-dalan i kuburen ras ku das uruk-uruk. Nderkuh-nderkuh ia, janah itemtemina bana alu batu. Kenca idahna Jesus i dauh-dauh nari, kiam ia ndahi Jesus, janah isembahna. Alu sora megang nderkuh ia nina, "O Jesus, Anak Dibata si Meganjang, kuga atendu aku ibahanndu? I bas gelar Dibata kupindo maka ola aku isiksandu." Ikatakenna bagenda sebab enggo megati iperentahken Jesus man bana, "Setan, laweslah i bas ia nari." E maka isungkun Jesus ia nina, "Ise gelarndu?" Erjabap ia, "Gelarku si Meribu-ribu, sebab nterem kami." Alu meseksek, ipindo setan-setan e man Jesus, gelah ola ia ipelawes i bas daerah e nari. Seh jendam kata Tuhan si jadi renungen man banta. Senina ras turang perpulungen Tuhan, i bas teks renungenta enda, banci siidah sada kejadin contoh uga Jesus naluken kalak si enggo hebat. Naluken kalak si iperlengkapi alu kuasa-kuasa. Janah i jenda banci siidah uga Yesus naluken kalak si hebat menurut Iblis alu cara si gampang. Janah enda ncidahken bahwa Jesus enda gegehen asangken si reh man bana enda. Enda ilakokenna asum ia seh i bas sada kepar, kenca ia ngenanami angin si reh i bas tengah laut. Janah keberadaan Yesus i je, e me kap guna nelamatken kalak si idemi, ikuasai setan Iblis ras enggo ilakokenna. Ia mulihken reh ku daerah enda, ya, guna nelamatken kalak si iseluki setan si tanda petik megegeh ndai. Senina ras turang, bage me Ia reh i surga nari ku doni enda, Ia reh i surga nari ku tengah-tengah jabuta kerina, Ia reh i surga nari ku tengah-tengahndu. I bas paksa badai si reh man banta, i bas paksa kesusahan si reh man banta, i bas paksa kita ikuasai kegelapen, Ia reh lako nelamatken, mulahi kita i bas kerina kesusahen-kesusahen enda. Amin pe, piga si reh, si dahi, la piga si ngalo-ngalosa, tapi Yesus ngidah kai si bahan enda sada labo si lit i bas kesia-siaan. Genduari si perdiateken. Pertama, si perdiateken kalak si iseluki setan. Senina ras turang, kalak si iseluki setan enda kondisina mengerikan. Ia lit i teruh kuasa roh jahat. Iblis engkuasai ia, ras akibatna ia la banci tenang. Akibatna ia termenung, ia lanai ngasup mengontrol dirina bagi kalak si nterem. Tapi ia enggo jadi kalak mahado. Kalak si perampus, lanai ia banci bagi kalak si deban, ia ngamok. Janah kondisina bahkan i jenda ikataken keadaan kalak si iseluki setan enda lebih parah daripada piga-piga kalak si enggo pernah ikuasai atau iseluki setan enda. Janah pe inganna i bas kuburen. I bas kalak si enggo mate. Ya. Adi sinen ku bas tradisi kalak Yahudi, maka kuburen enda lit i tengah-tengah, lit i pinggir kuta. Ya. I pinggir kuta. Janah i je me babai setan ndai kalak si seluken enda. Mungkin enda menggiring opini bahwa, Iblis menggiring opini bahwa, ya, kalak si enggo mate enda labo iselamatken Yesus, tapi jadi setan. Em opini si nibahan Iblis. Ya. Hati-hati kita. Ya. Janah kai si jadi? Kalak si iseluki setan enda megegeh senina ras turang, ras la banci ikontrol. Lanai ngasup kalak si, nina Pustaka Si Badia si jadi bahan renung, lanai lit kalak si ngasup ngiketca pe. Rante uga pe ban gegehna, mesunah akapna guna mpeltepkenca. I bas ayat 3 seh 4 ndai ituriken man banta. Mekuah ateta, sangat menyedihkan. Kalak si akapndu iseluki setan, ia arus iiket, irantai. Ya. Bahkan si iselamatken Yesus enda kari, keadaanna genduari ia tuhu-tuhu kal i bas keadaan yang tragis. Iblis si lit i bas ia, iblis nomor sadana senina ras turang. Ya. Janahna erbage-bage kuasa. Ya. Adi i bas renungen enda, iblis enda si bengket ku bas kalak si iseluki ndai la sada ngenca. Tapi nina meribu-ribu. Kuasa kai pe lit i bas ia, bahasa Indonesia kataken legion. Ya. Beribu-ribu kuasa si lit i bas ia, emkapndu si neluki kalak si isampati iblis enda. Senina ras turang perpulungen Tuhan, kalak si bagenda, ya, tuhu-tuhu mekuah ate Tuhan, sebab berdampak ia banci ncedai dirina, sebab i bas Pustaka Si Badia ikataken ipekpek-pekpekna, itemtem-temtemna bana, janah si peduaken berdampak kepada orang lain. Senina ras turang perpulungen Tuhan. E maka asum idahna Yesus. Pemindonna i bas ayat 6 adi nendu kari, pemindonna man Yesus. Ia ngidah Yesus i bas dauh-dauh nari, asum Yesus i bas sada pantai, kiam ia ndeheri Yesus, ras isembahna Yesus. Biasana ia kiam ngayaki kalak si deban ras ngamuk. Ya, kita pernah sieteh mungkin lit kalak si bagenda rupa. Kiam ia ngayaki kalak si deban ras ngamuk ia i bas ingan e. Tapi, nendu, ia gundari kiam man Kristus, janah hormat, isembahna Yesus. Tan Yesus si la teridah banci ngelakoken kai si la banci ilakoken kuasa Iblis enda. Ya. Merawa ndai i bas Iblis enda rempet banci ikendaliken asum ia jumpa ras Yesus. Bahkan setan, Iblis si lit i bas kalak si selukina ndai nggirgir i lebe-lebe Yesus ras tunduk hormat man Yesus. Senina ras turang perpulungen Tuhan. E maka banci sinen uga penampat i bas Yesus. Perintah Yesus ibereken man, ipesehna man kalak jahat enda ndai, man Iblis enda ndai, Yesus merintahken. Nina, "Ndaratlah i bas kalak enda nari." I bas gelar Yesus ia ngerana, "Ndaratlah i bas ia nari." Ndarat me kal Iblis ndai, janah Yesus mpekeke sura-sura si megegeh i bas kalak enda guna banci minter berubah ras kedungenna nembah ia, janah ncidahken kuasana guna membebasken kalak si enggo iseluki setan enda. Senina ras turang, adi Yesus erdahin i bas dirinta, adi kita alu dem pusuhta ertoto, mindo man Kristus, kalak si iseluki setan enda saja pe, asum ia ngidah Yesus, minter lit kuasa, lit gegeh i bas ia, iayakna Yesus. Janah kedungenna Yesus memenangken ia. Pelawes Yesus setan ndai. Janah enda mpersingeti kita. Segelah kalak si ertutus ate ertoto, kalak si ertutus ate reh man Tuhan, menghormati Tuhan, nembah Tuhan, maka kuasa Tuhan lit i bas ia, kuasa si mereken kemenangan, kuasa si mereken keriahen ukur. La lit si mberat i bas kalak si Yesus enggo lit i bas ia. Senina ras turang, Iblis enda pe talu. Ia mbiar man Yesus. Janah serko ia. Ya, min pe katakenna, "Kai kin urusenndu kerna si enda?" nina man Tuhan Yesus. Ya. Kesah si jahat enda ngataken Dibata alu kata Elion. Adi bahasa Ibrani banci nendu kari kata Elion i je. Arti Elion, Allah yang Maha Tinggi, di atas semua yang lain. Dibata si ganjangna si itandai kalak bangsa Fenisia ras bangsa-bangsa si deban si lit i bas asum si e. bahwa i bas kerina dibata-dibata si lit, Dibata si kataken i jenda e me kap Elion. Ia me si ganjangna, ia me si lebih berkuasana. Ras gelar Elion enda ka me Iblis ndilo Tuhan Yesus. Senina ras turang perpulungen Tuhan, arah renungen enda banci sidat sada kiniteken si mpegegehi kita. Maka kalak si tetap tek, ya, tetap tading. Adi tetap tek ntah pe tetap tading, bahasa Yunanina e me kap menei. Menei enda dia tidak bergerak, ya, tetap tinggal. Ya, tetap tinggal. Kalak si tetap tinggal i bas Yesus, mene ento Kristo, ya, maka dia akan mengalami kemenangan. Nterem kalak lanai mene, lanai tetap tinggal i bas Kristus erkiteken perbeben-perbeben si mberat i bas ia. Ya. Dia hanya tinggal temporal, ya, hanya sementara. Tapi kitab Yunani bahasa Perjanjian Baru mengatakan kita harus mene, tetap tinggal di dalam Dia walaupun situasi si mberat reh i bas kita. Engkai maka kita harus mene ento Kristo, tetap tinggal di dalam Kristus, ke dalam Kristus? Karena Kristus lebih berkuasa di atas segalanya. Enda me si menjadi perenungen man banta i bas paksa enda. Ya. La lit si mentahat i bas Tuhan Yesus. I bas renungenta enda, sidah uga Yesus pe tunduk man, setan pe tunduk man Yesus. Uga Yesus ipermuliakan, uga Yesus ipeganjang. Mari, sipermuliakan, sipeganjang Tuhan e. Ya. Mari tetap kita mene di dalam Kristus, walaupun, ya, i bas paksa genduari mungkin setan iblis si terjadi i bas renungenta enda la seri ras setan iblis si terjadi i bas paksa kegeluhenta. Tapi gelar setan iblis enda merupakan suatu hal yang membuat kita bisa jauh dari Kristus. Pergumulan yang cukup berat itu pun merupakan setan iblis. Keraguan kepada Kristus pun merupakan setan iblis. Ras ajakan-ajakan untuk nadingken Kristus pe merupakan setan iblis. Mene kam di dalam Kristus. Semaka berkat Tuhan, sukacita tetap menjadi bagian i bas kegeluhenta. Badai pasti berlalu i tengah-tengah keadaan genduari, aku yakin reh gegehna kita kerina. Ya, tang-tangtangna marenda lit pandemi enda, mbiar dalam arti, ya, ada kekuatiran, keputusasaan. Tapi genduari memang mbiar enda enggo berubah jadi kewaspadaan i bas kita. Tetap kita memiliki pengharapan. Maka Yesus mampu mengalahkan semua pergumulanndu. Kai pe perbebenndu genduari, rehlah man Tuhan. Tuhan mau menolong kam. Ipelawesna kerina perbebenndu, malem ateta i bas Ia. Amin. Ras kita ertoto. Tek kami, Bapa, maka uga pe perbeben si iadapi kami i bas paksa enda. Adi kami reh man Tuhan, Tuhan mereken kuasa man kami. Tuhan mereken kemalemen ate man kami. Tuhan memenangken kami. Bagi Yesus mpelawes setan. Setan si megegeh, setan si melala, meribu-ribu pe alu mesunah italuken Tuhan Yesus. Kami semakin megegeh i bas Kam, Tuhan, maka pasu-pasuNdu kami kerina. Sabap Tuhan Yesus, kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan, mari ras kita kerina ngakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si siokliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipa ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Turang senina perpulungen Tuhan, seh paksana kita tole mpermuliaken Dibata i bas ende-enden pujinta, janah asum kita nehken ende-enden pujinta man Tuhan, si pepulung dage persembahenta. Persembahen enda man Tuhan, lako banci ipakeken guna pelayanen i tengah-tengah gerejana. Kata Tuhan si jadi palas i bas kita kerina nehken persembahen, ibuat i bas kitab Lukas 2 ayat 23-24, bagenda kata Tuhan. Sebab ergan nge geluhndu asa pangan, dingen ergan nge geluhndu asa uis. Nehenlah perik ka. Ia merdang, la rani, la lit lumbungna, tapi bage gia man nge ia ibahan Dibata. Kam ndauh ergan asa perik-perik e. Iher pepulung persembahen rende kita. E maka genduari mari siendesken persembahen si enggo pepulung kita man Tuhan arah pertoton, janah sekaligus kita bengket ku bas pertoton syafaat. Mari ras kita ertoto. Jahwe Dibata Bapa kami si erkuasa, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ku adep-adepenNdu. Kerina perpulungenNdu si ngelakoken kebaktin online enda, enggo pepulung persembahenna man baNdu, Tuhan. E maka alokenndu persembahen enda jadi persembahen si merim i adep-adepenNdu, guna ipakeken mendukung pelayanen i tengah-tengah GBKP si malem enda. Bage pe kami ertoto man baNdu kerna kerina keluarga-keluarga perpulungenNdu si ngelakoken ras ngendesken persembahenna i bas kebaktin enda, Tuhan si masu-masu kegeluhenna, usahana, dahinna, jabatenna, jumana, ras kerina si lit i bas ia, jadi pasu-pasu ibahanNdu man bana kerina. Bage pe ertoto kami man baNdu i bas syafaat kami kerna kebaktin umum si lakoken seh asa genduari enda secara online, enda enggo banci terlaksana alu mehuli. Maka perpulungenNdu kerina enggo mbuat bagin, pasu-pasu, janah perpulungenNdu si langa mbuat bagin i bas tep-tep sektor, Tuhan dage si ngiahkenca ia gelah ia pe banci mereken waktuna lako ngikuti kebaktian umum secara online enda. La ketadingen perpulungen jabu-jabu kami pe si nibahan kami secara online. Selasa ras Rabu. Enda pe pasu-pasundu tetap kerina jabu-jabu kami si ngelakokenca. Nah, Tuhan tetap mpersingetisa nandangi teman-teman kami, kekelengen kami si lenga ngelakokenca janah pedauh alang abat i bas ia guna ngelakoken PJJ enda. Bage pe Bapa, PA Mamre online enda pe enggo ilakoken, janah sue ras berita si dat kami arah Momo Runggun, maka lenga bagi arusna. Enda pe Tuhan dage tetap masu-masusa kerina mamre-mamrendu, lako mbuat bagin i bas inganna sekalak-sekalak lako erbahan PA Mamre enda. Rikut ras PA Moria online enda pe Tuhan tetap si masu-masusa. Ertoto pe kami man bandu kerna kekelengen kami si enggo mereken persembahan perpuluhen ntah pe bulanen. Bapa, igejapna Tuhan kap si tetap erkuasa i bas geluhna nemani ras engkawali ia. Maka iendeskenna persembahan persepuluhenna man bandu. Persembahan persepuluhen enda tuhu-tuhu kal enda erguna nandangi pelayanen GBKP i belang-belang doni enda. E maka pasu-pasu kerina senina dingen turang kami si enggo ngendeskenca. Bereken tole pemerendu simpar ku bas kegeluhenna. Ertoto pe kami man bandu kerna senina dingen turang kami si enggo mereken persembahan pengataken bujurna. E me kekelengen kami, keluarga Bapa Dioni Munte, erkiteken tergejap i bas kekelengen kami enda, maka enggo iendeskenna sada inventaris, sada set lampu ras piting i bas datas mimbar gerejandu enda. E maka pasu-pasundu kekelengen kami enda. Bage pe kekelengen kami keluarga kemahenndu, Pertua Bapa Hari Purba PJJ Pilipi. Erkiteken tergejap i bas kemahenndu enda kesehaten tetap iberekenndu man keluarga. Bage pe keluarga Bapa Ripana Purba PJJ Pilipi. Erkiteken acara adat ras liturgi penguburen Nini Bulang Juri Purba, ntah pe Bapa John Andreas Purba, enggo erdalan alu mehuli, ras keluarga pe lit i bas sehat-sehat. Kekelengen kami Bapa Deron Bangun PJJ Sion, erkiteken igejapna ia lit i bas sehat-sehat ras Tuhan si ngarak-ngarak jabuna. Kekelengen kami keluarga Bapa Pipi Ginting PJJ Kutakana erkiteken pemasu-masun Tuhan. Diaken kami nande Pipi beru Tarigan enggo reh sehatna i bas penakitna nari. Keluarga Bapa Depi Yolanda Tarigan PJJ Jordan erkiteken keluarga lit i bas sehat-sehat ras ipasu-pasu Dibata. Keluarga Pertua Surya Wijaya Tarigan PJJ Sion erkiteken keluarga lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Bage pe umur kemahenndu enda enggo seh 44 tahun. Keluarga pertua kami Nande Hiskia beru Sembiring PJJ Saron erkiteken tergejap i bas pengarak-ngarak Tuhan Dibata. Enggo genep 55 tahun kemahenndu enda, kesehatan ras pendahin pe tetap ipasu-pasu Tuhan, bage pe anak-anak lit i bas sehat ras tutus ras i bas pendahin, bage pe i bas persekolahan. Bage pe keluarga Bapa Boy Brian E. Sukatendal, keluarga kemahenndu, erkiteken pengarak-ngarakndu, enggo selesai pasca sarjana Fakultas Hukum Universitas Indonesia, Boy Brian E. Sukatendal. Tuhan Dibata, kerina kekelengen kami enda, ula kurangindu pemerendu man bana, tapi keriahen si enggo berekenndu, erguna ku ia ras jadi kemalemen ate man bana, e maka peseh tole pemerendu si simpar man bana. Ertoto kami man bandu kerna rencana pasu-pasu tumbuk, e me kap Agustinus Tepu, anggota PJJ Betani, ras Ria, anggota GBKP Runggun Sukadame, i bas wari Sabtu 15 Agustus 2020 jam 10 i bas gerejandu enda. Bage pe momo si pemena, Riki Kristi Purba Tondang, anggota GBKP Runggun Surabaya, ras Desi Apripana beru Surbakti, anggota GBKP Runggun Jambi. I bas wari Kamis 20 Agustus 2020 jam 3 karabun i bas runggun enda. Pasu-pasu rencana perjabun anakndu enda gelah seh bagi si nisurakenna mereken kemalemen ate man bana Bage pe la lit alang abat i bas pelaksananna. Tuhan Dibata Bapa kami, kerna kekelengen kami keluarga Purba mergana, si erceda ate erkiteken mamre kami, orang tua kami, jenda kami Purba, Bapa John Andreas Purba PJJ Pilipi, enggo ngadap man Tuhan. Bujur Bapa, ikataken kami acara penguburen banci terlaksana kerina alu mehuli. Rikut ras pe acara ngapuli enggo ilakoken, e maka Tuhan tetap pegegehi kerina keluarga si tadingken. La lupa kami ertoto man bandu kerna kekelengen kami si erulang tahun i bas paksa enda. Matandu la kap terligen natap kempaksa. Ertambahna umur kekelengen kami enda, mari Bapa, bahanndu gelah reh tambahna kemalemen atendu, kemalemen ate i bas ia nari si rehna i bas kam nari. Bage pe ertoto kami man bandu, gelah tetap berekenndu kemalemen ate ras keriahen man kami, man runggun gereja GBKP kilometer 9,5. Terlebih man si ngaturken pelaksanaan ibadah online enda. Ya. Mulai pengkhotbah, si naruh pengkhotbah, kata pengalo-ngalo, song leader, organis, seksi musik gereja, editor ras operator sound system. Tetap Tuhan si masu-masusa. Enda merupakan sada pelayanan si luar biasa ibahanna man bandu, Tuhan. E maka selaku kemahenNdu ertoto aku man bandu, Bapa, gelah ilipatgandakenndu pasu-pasundu kemalemen ate man kerina anak-anakndu si mbuat bagin i bas erbahan kebaktin enda. Khususna i bas kesetian kemahenNdu Pertua L. Tarigan, ras pe kesetian editor Mahdianta Sembiring ras anak kami Billy Jasri Tarigan, rikut ras keriahen ukur i bas operator sound system Muncul Production. Termasuk pe kami kerina si mbuat bagin bas berngi enda, pasu-pasundu. Terpujilah Kam, Bapa, sebab Tuhan Yesus reh kami ertoto man bandu. Amin. Turang perpulungen Tuhan, sope si aloken pasu-pasu i bas Dibata nari, mari ras kita kerina rende. Tuhan, Kam si nemani aku, kukataken lalap bujur bandu, gegeh kuasaNdu benteng geluhku, dame dan keleng ateNdu, ras ngaloken pasu-pasuNdu. O Tuhanku, si cukupi geluhku, pemereNdu la terkira bangku, pendahinku nipasu-pasuNdu. O Tuhan, malem me ateku, ras ngaloken pasu-pasuNdu. Mari ras kita kerina ertoto i bas pertoton si niajarken Tuhan man banta, ninta dage ras-ras: O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Kekelengenku la ersibar ngarak-ngarak geluhndu. Kukawali kam, Kupegegehi ras Kupasu-pasu me kam i bas ndalanken si ngena ateKu. Aku si njamin ras si nikapken keperlunndu. Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin.